Sakumɔbi. Agoo, ee. Akɛ lɛ ba ya, akɛ lɛ ba ee. Naa Ga-Dangme ba. Mikɛɛ akɛ lɛ ba ya, akɛ lɛ ba ee. Yoo, Ablade abii, miiba nyɛ fɛɛ nyɛ do omanye. Migbɛi ji Naa Odi Adenku Klɛŋklɛŋ Mɔ. Miikpee nyɛ kɛmiiba maŋ fɛɛ TV lɛ nɔ. Ni amrɔ nɛɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ nɛkɛ Naa Ga-Dangme gbɛjianɔtoo ni ato yɛ TV Africa nɛɛ, no ji akɛ afii etsi etɛ maŋ mli nɛɛ ni wɔkɛje shishi. Ŋmɛnɛ wɔsaa wɔloo mli kɛba biɛ nɛɛ, ejaakɛ nifeemɔ kã yɛ yaa nɔ lolo. Nɔ ni wɔbiɔ ji akɛ wɔbii lɛ, he fɛɛ ni amɛjɛ aloo he ni amɛdamɔ naa, ni ji Nungua jio, Teshie jio, Prampram jio, he fɛɛ kɛ Ga Mashie, nyɛbɔa mɔdɛŋ akɛ mɛni, nyɛbaafɔ oshiki lɛ nyɛha amɛ. Bɔ ni afee ni amɛmɔdɛŋbɔɔ akafee folo, ni amɛ hu amɛna miishɛɛ. Kɛji ofɔ oshiki lɛ oha amɛ, te ebaafee tɛŋŋ ni mɔ ebaaye kunim aloo ebaabɔ mɔdɛŋ? Nyɛsɛɛ otsi ajie mɔ ko kɛtee shia ni ji Kpone. Ŋmɛnɛ wɔleee mɔ ni baaya, shi fɛɛ sɛɛ ebaajɛ bɔ ni nyɛbaafee nyɛbaafɔ oshiki lɛ nyɛha. Misumɔɔɔ ni mawie pii, shi akɛ wɔ asafoatsɛ yɛ Teshie, jɛmɛ ji he ni eyeɔ lumɔ yɛ. Matsi mabɛŋkɛ wɔ, ejaakɛ nyɛsɛɛ otsi enyɔ maŋ mli lɛ, ashi lɛ kɔŋ jogbaŋŋ, ejaakɛ nɔ ni etsɔɔ ebiyo lɛ, no ji akɛ efee lɛ pɛpɛɛpɛ bɔ ni etaoɔ lɛ. Enɛ hewɔ lɛ diɛŋtsɛ ebaana akɛ lɛɛlɛŋ enitsumɔ efeee folo. Ni no baaha ni etsui atɔ ni emii ashɛ, ni ebaawo Teshie maŋ hu ahiɛ nyam. Ni wɔtsui shi akɛ nɛkɛ akekre nɛɛ mli ni akɛya Teshie. Nakai ji bɔ ni, ejaakɛ ŋmalɛ diɛŋtsɛ kɛɛ wɔ akɛ nii ni abuɔ Nyɔŋmɔ kɔɔ ni esa, ni ekɛwoɔ nii ni abuɔ lɛ agbele. Osusu akɛ nyɛ eba mli, shi wɔnyɛmi yoo Atsɔ ebaabɔ mɔdɛŋ ni ekɛ kunimyeli lɛ baaya. No hewɔ mikɛ mitsɛ baana sanegbaa. Nuumo, mibi manye ko. Ofainɛ, ona manye. Ni klɛŋklɛŋ mishi bo kɔŋ jogbaŋŋ, ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ejwɛŋ ehe. Obaana akɛ wulu ni ajie kuru diɛŋtsɛ, epo jwɛŋ ehe diɛŋtsɛ. Ejaakɛ ena akɛ ana onukpa ko, nuumo ko nɛkɛ. Shi lɛɛlɛŋ otsɔɔ akɛ kusum gbɔmɔ ji o lɛɛlɛŋ. Ni obɔ mɔdɛŋ ni otsara lɛ naji ni efee lɛ pɛpɛɛpɛ ni tɔmɔ ko kwraa bɛ he. Ni no ji akɛ wɔ judges lɛ loo mɛi ni buaa sane lɛ, amɛ fɛɛ diɛŋtsɛ amɛna akɛ lɛɛlɛŋ obɔ mɔdɛŋ ni ashi bo kɔŋ. No hewɔ mi hu mishi bo kɔŋ, maŋ fɛɛ TV shi bo kɔŋ. Yoo, nuumo, yoo, tsɔɔmɔ mi ogbɛi. Ofainɛ, atsɛɔ mi Asafoatsɛ Abuabɔni. Abuabɔni. Ofainɛ. Ofainɛ, Teshie nɛgbɛ nɔ odamɔ? Klemusu, Mantetsɛ We. Yoo, masumɔ ni oha mi onaashiwoo kɛ owiemɔ kɛ nɔ ni otaoɔ akɛ nibii ni otsɔɔ obi lɛ fɛɛ, ŋmɛnɛ hu nɔ kroko baaba nɔ. Ni ŋmɛnɛ mɛni ji nɔ ni abaafee, nɔ ni abaafee hu, te osɔɔ otsɔɔ tɛŋŋ, ni otsɔɔ Naa Atsɔ, ni osusu akɛ Naa Atsɔ baawo ohiɛ nyam nakai kɛ Teshie maŋbii fɛɛ? Nɔ ni yɔɔ mli ji mada Ofe lɛ shi kɛ hewalɛ kɛ nilee ni ekɛha wɔ ni wɔnyɛ wɔkɛwa Ga-Dangme fɛɛ. Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ shi anɔkwale sane, ŋmɛnɛ ji otsi enyɔ, Teshie maŋ fɛɛ nya. Ejaakɛ nɔ ni wɔkpa gbɛ eba mli. Nɔ ni yɔɔ mli ji kɛ okɛɛ atsɔɔ bo a, abaatsɔɔ bo. Kɛ oba ohe shi hu a, awoɔ onɔ. Naa Atsɔ ji mɔ ko ni mileee lɛ kɛyashi nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ. Shi ni mikɛ lɛ shara nɛɛ, mina akɛ shi eba ehe shi. No hewɔ efee mi naakpɛɛ akɛ shi nɔ ni mitsɔɔ lɛ akɛ efee nakai gbi nɛɛ ebafee pɛpɛɛpɛ. Ni mɛi ni hu ni bawa lɛ hu, mɛi hu miishi amɛ kɔŋ akɛ shi amɛ hu amɛye amɛbua lɛ. Miida Teshie mɛi fɛɛ shi, ejaakɛ ehɛle amɛ shi. Ni susumɔ ji amɛbaawa wɔ yɛ vote mɔ mli. No hewɔ miikɛɛ amɛ akɛ vote mɔ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛvote. Ŋmɛnɛ hu wɔba ekoŋŋ. Wɔkɛ nɔ ko ewo wɔ fridge mli ni wɔmiiba wɔbajie. Mikɛɛ ehe dɔ diɛŋtsɛ, eyɛ fridge mli shi ehe dɔ. Ŋmɛnɛ wɔmiiba ni wɔbashi otofo. Ni Mantetsɛ We pɛ shiɔ yɛ Teshie. Ni nɔ ko hu tamɔ akɛ shi mi mɔ ni midamɔ shi nɛɛ ashi mi otofo eko ni mijɛ Mantetsɛ We. No hewɔ ŋmɛnɛ lɛ kɛ nyɛkwɛ ni ahiɛ, ebaafa ŋmɛnɛ ji otsi enyɔ. Ŋmɛnɛ hu bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ wɔkɛ kunimyeli akekre baaya, ejaakɛ mibi yoo ehiɔ miiya akɛ shi nɔ fɛɛ nɔ ni mitsɔɔ lɛ, ebaaba ebafee lɛ nakai nɔŋŋ. Yoo, ntsɛ shidaa kpele jurɔ shi ani mɛi komɛi bɔ mɔdɛŋ amɛwa nyɛ, ejaakɛ bei pii lɛ nibii komɛi hiaa ni otsɔɔ lɛ ni at least, bo hu ekolɛ olɔle fo kɛ nɔ fɛɛ nɔ, ohewalɛ kɛ onyɛmɔ. Ani kɛ okwɛ Teshie maŋ onukpai awa nyɛ bɔ ni baafee ni anyɛ akɛwa ni amɛ majiatsɛmɛi nɛɛ tsɛ amɛfɔ oshiki amɛha wɔbiyoo lɛ? Eshɔ ni ho nɛɛ majiatsɛmɛi tsɛ mi ni amɛyashi mikɔŋ ni amɛbi mi minaagba, no hewɔ mibagba amɛ ni ŋmɛnɛ kɛ miikwɛ nibii amli mina akɛ shi nɔ ni yakɛɛ amɛ, amɛtsu he nii. Ni jeee ni amɛtsu he ni amɛgbe naa, amɛbaaya nɔ ni amɛbaatsu. No hewɔ miishi amɛ kɔŋ shi mi, nɔ ni amɛha mi eshako, Oliver Twist. I'm looking for more. I'm hungry for more. No hewɔ amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛvote amɛha oblayoo lɛ. Miiya kɛba lɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, Nyɔŋmɔ da. Shi vote mɔ ji nɔ ni he hiaa mi oti. Ejaakɛ shi misumɔɔɔ ni wɔbaashɛ gbɛteŋ. Bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, esa ni kunimyeli akekre lɛ eyaje Teshie afi nɛɛ. Shidaa kpele jurɔ ntsɛ kɛ omɔdɛŋbɔɔ ha wɔbiyoo. Bo hu oyiwaladɔŋŋ. Yoo, wɔtsɛ ni ji Nii Abua Boni henyɛlu nɛɛ, Asafoatsɛ Nii Naa Tole, etsɛ kpakpa. Ni daa nɛɛ misumɔɔ akɛ be shiwala, be fɛɛ be ni obaana lɛ, naa lɛ. Ona, ni ŋmɛnɛ eha wɔle akɛ lɛɛlɛŋ, lɛ hu Naa Tole nɛɛ, nii ni ele fioo, ekɛtsɔɔ wɔ biyoo lɛ ni ewo ehiɛ, ewoko lɛ ŋgbele. Ntsɛ, wɔmiida bo shi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Agoo Maŋ Fɛɛ TV, nyɛtswaa ni omanye jurɔ afee nyɛnɔ. Gbɛkɛ nɛɛ, ŋmɛnɛ Hɔɔ, nyɛbiyoo, nyɛsuɔlɔ, nyɛnɔ fɛɛ nɔ Naa Atsɛ. Lɛ nɛɛ, ŋmɛnɛ mitee miyagbala kusum ni afeɔ ahaa yoo ni efɔ 11. Nibii nɛɛ fɛɛ he amɛgbɛi. Miha sɛɛnamɔi ni yɔɔ kusum nɛɛ mli, nibii ni akɛfeɔ kusum nɛɛ, ekomɛi ji nineshi nii, kɛ kuɛnii ni mihiɛ nɛɛ, kɛ aduawa ni ji apple, kɛha suɔmɔ nii nɛɛ afeɔ. Kɛji ona bɔ ni miwula he eyɛ nii kɛdamɔ shi, no tsɔɔ akɛ eji kunimyeli nii. Makpa nyɛ fai akɛ kɛji nɔ ni mifee nɛɛ ni okase nɔ ko yɛ mli tamɔ bɔ ni be fɛɛ be nyɛhaa ni mileɔ, bɔɔ mɔdɛŋ koni ofɔ oshiki lɛ oha mi. Yibɔi ni obaanyɛ okɛfɔ oshiki lɛ, no nɛ, *711*51#. Kɛji otswa yibɔi nɛɛ, kwɛmɔ, kwɛ mi ni okwɛ migbɛi, Naa Atsɛ Ila, koni ofɔ oshiki lɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛha enɛ feemɔ. Miheɔ miyeɔ akɛ be fɛɛ be maya ni maba ni mikɛ kusum kɛ nibii krokomɛi ni kɔɔ la baaha nyɛ. Nyɛyaa nyɛbua mi koni yiŋtoo kɛ susumɔ ni yɔɔ akɛ kɛji miwin nɛkɛ Naa Ga-Dangme nɛɛ, manyɛ mikɛ kunimyeli akekere lɛ, manyɛ mikɛwa kpajelɔi koni maha ni amɛ fɛɛ amɛna miishɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, shikome toi ekoŋŋ. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi, ofainɛ miiba nyɛ dɛŋ manye. Bɛ tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, nyɛbiyoo, nyɛnabi, nyɛsuɔlɔ, nyɛnaanyo Naa Kɔɔle nɛ. Beni nyɛle akɛ Osu Naa Daa lɛ, nakai nɔŋŋ. Hɛɛ, ŋmɛnɛ wɔya deliver tamɔ bɔ ni esa akɛ wɔfee. Ni miheɔ miyeɔ akɛ mɔ ko hu ni ta sɛɛ, aloo nyɛ, nyɛta sɛɛ nyɛkwɛ, nyɛkase nɔ ko kɛjɛ mli. Nakai nɔŋŋ makpa nyɛ fai, kɛji nyɛtaoɔ nyɛna enɛɛmɛi ekoŋŋ kɛ ekokomɛi ni fata he lɛ, nyɛfainɛ nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛfɔa oshiki lɛ haa mi, Naa Kɔɔle. Short code lɛ ji *711*51#. Nyɛfainɛ nyɛbɔa mɔdɛŋ waa nyɛfɔa oshiki lɛ nyɛhaa mi. Ejaakɛ no ni baaha ni mahi akaŋshɛ lɛ mli kɛyashi be ni kunimyeli baafee wɔ Osu maŋbii fɛɛ nɔ. Shi nyɛhaa nyɛhiɛ akakpa nɔ akɛ enɛ Osu jeee Osu pɛ, Ga-Dangme nii sɔŋŋ wɔfeɔ, wɔkɛmiipromote Ga-Dangme lɛ koni eye ehiɛ. Nyɛfainɛ nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛfɔa oshiki lɛ nyɛhaa mi, Naa Kɔɔle, *711*51#. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Adanto Gbleku Okɔ, Okɔ momomo Okɔ, nyu ŋɛ mi, ni ŋoo ŋɛ mi, nyɛbiyoo, Naa Naaka Bukɔ ji no nɛ. Gbɔkwɛ nɔ, nɔ ni wɔkɛbaa nyɛ ji nyɔmɔ mli womi lɛ ni batsɔɔ nyɛ bɔ ni wɔplɛ ni wɔpiɔ nyɔmɔ mli womi blema jeɔ ha. Mikpa nyɛ pɛ, nyɛ nɛ ko je nɔ kake nɔ. Ka daa ligbi ɔ, nyɛmafɔ sɔ kɛha mi, koni nyɛyi mi naa daa ligbi ŋɛ competition ɔ mli. Bɔ ni nyɛmapɛ nyɛkɛfɔ sɔ ji no nɛ. Nyɛlɛ ni nyɛdaa ɔ kɛya *711*51#. Mati mli ekoŋŋ, *711*51#. Ni nyɛ choose biɛ, Naa Naaka Bukɔ, eŋɛ number 10. Nyɛpɛ nɔ, Mawu ni jɔɔ nyɛ. Ita nyama ni mele. Eŋɔɔ minya babaoo kã gbɔkwɛ nyasinɔ. Eŋɔɔ yoo he ni tsu kusum nɛ ji Yosedo fiɛm kɛbaha nyɛ. Nyɛ nɛnɛmɛi nɛ nyɛle kã afiɛ Yosedo, aloo Dede do ŋɛ nɛ fiɛ kɛ Kɔkɔɔŋ do nɛ fiɛ. Gbɔkwɛ nyasinɔ eŋɔɔ kɛba, koni nyɛkɛhiɛ. Lɔ ehe yi kã, enɔ maha nɛ wɔmatsa wɔ blema kusum ɔmɛi he nɔ, nɔ wɔbi ahe ŋmɛ pɔsi, nyɛtsum kaa. Agoo ha nyɛ, gbigbalali, ita nyama. Tsi de nɛ kã, wɔ gbigbalali, wɔdo wɔ lɛ aloo ekpele nɔ wɔyɔɔ mɔ wɔ, tsi tsa nɔ pɛ. No egbɔkwɛ nɛ matsɛ kusum ni piɛ Hɔmɔwɔ sɛɛ kɛha mɔ, ni ji Dipo. Ohe ko je nɔ kã, daa ligbi ɔ, obaafɔ osiki ɔ kɛha mi. To the short code *711*51#, number 1, *711*51#. Ohe ko je nɔ kã, idiɔmɔ kã nɔ ni kɔɔ tso kpakpa, ese naa tsɔ, no enya wɔpɛ kake, ni wɔwo kunimyeli akekere ɔ, kɛba gbigbalali mli, nyɛpɛ nɔ. Agoo Teshie maŋbii kɛ Ga-Dangme bii fɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ support kɛ love kɛ nyɛ prayers fɛɛ nyɛkɛpia misɛɛ ni mibashɛ he ni mishɛ nɛɛ. Ŋmɛnɛ nyɛna bɔ ni mishi Otofo, Teshie Otofo yɛ stage lɛ nɔ. Kɛ nyɛmiitao ni daa otsi lɛ maba nyɛŋɔɔ kɛ nibii krokomɛi, nyɛhaa nyɛfɔa oshiki lɛ nyɛhaa mi, Naa Atswɛ, to the short code *711*51#. Naa Atswɛ wɔyɛ enyɔ. Bɔ mɔdɛŋ akɛ obaa select Naa Atswɛ Teshie number 3, ni ofɔ oshiki oha mi. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Agoo ha nyɛ Osudoku kɛ Sɛma. Nyɛbi nɛ ji Maku ji nɔ nɛ. Ni ŋmɛnɛ Dipo kusum yɔɔ ni kɛbaha nyɛ. Miŋa pɛ kpaa kɛ be fɛɛ be ɔ, nyɛhe ni ko je nɔ. Kɛ nyɛ ma dial *711*51# ni nyɛ mafɔ sɔ kɛha Maku, be ni pɛ ni manyɛ makɛ kunim yɛ Maku kli ɔ kɛbasha ekɛ Osudoku. Nyɛtsum kaa. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛfainɛ, miiba nyɛ dɛŋ manye. Atsɛɔ mi Naa Lankai, midamɔ shi Ga Mashi fɛɛ, afi nɛɛ Naa GaDangme Akanshi. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, mibatsɔɔ bɔ ni wɔkɛ abifao fɔɔ tsotso bii ehaa. Eji kusum ko ni wɔfeɔ yɛ Ga Mashi. Makpa nyɛ fai, kɛji nyɛmiitao nyɛna mi daa nɛɛ yɛ nifeemɔ nɛɛ mli, nyɛfɔ̃a oshiki nyɛhaa mi kɛtsɔ ayibɔi nɛɛ nɔ, *711*51#. Nyɛtswaa ni omanye ji nɔ abla nyɛ. Hewɔ atoɔ Hɔgbaa ni akɛfeɔ klɛŋklɛŋ kusum lɛ. Shi kɛ obaafee kusum lɛ, oyawoɔ gbɔbu lɛ wɔtee nɔ. Ni oshɛɔ maŋbii kɛ ŋlɛbii ni atsɛɔ lɛ akɛ kapli. Kɛ ogbe naa, oyaha asafoiatsɛmɛi jaa. Ni okɛshɛɔ amɛ. Hɔgbaa, akɛ bo yaa gbɔbu ko mli, ni ayagbeɔ ohe lamɔ kɛjieɔ wuji ohe. Kɛ agbe naa, awoɔ bo tsu mli, ni shɛɔ, akɛ bo baa maŋ jaalɔ, ni gbɔbu wulɔmɔ paa oyi shii etɛ, kɛkɛ ashɛ oyi, kɛ ashɛ oyi lɛ, ashiɔ etsɛ bibioo yɛ oyitso sɛɛ, kɛkɛ akɛ shika ni eta sɛɛ kpɔ be ni fee lɛ. Kɛ egbe naa, akɛ bo yaa Naa Kusum bu lɛ naa ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ ŋshɔnaa. Ni oyakaneɔ ŋshɔ kɛ ekpawo. Kɛ akɛ bo miiba, kɛ eshɛ fioo obaashɛ maŋ jaalɔ, akaa ohe mama. Ni nakai be amli lɛ, afee gbatsu yɛ maŋ jaalɔ ni akɛbaa eko ni obaamɔ. Be ni abaakpa ohe mama ni obaaya, aflɔ odu naa kɛwoɔ bo hiɛka, koni onyɛ omɔ kaa oya. Ni kɛ onine shɛ kaa nɔ, ŋalu, ni tsɔɔ akɛ onine eshɛ nɔ. Ni okɛtsa shi. Ni nɛkɛ kaa nɛɛ, akɛ bo afee ni aha. Ni okɛ mɛi ni ewɔ kɔ, kɔ, kɔ wɔtsu, ni yɔɔ eka ko lɛ mli. Kɛ ogbe naa, oya, ni oyaju ohe yɛ gbɔmɔ nɔ, ni obasaa ohe, ni obaka tsatsa sa, ni akɛmɔ ogbatsu lɛ yɛ maŋ jaalɔ ni je tsɛre. Kɛ je tsɛre lɛ, oya onaa maŋ we, ni yei mɛi ni yɔɔ shia, ju eha bo, ni amɛwula bo, bo be ni awula mli lɛ, amɛwoɔ bo ta, amɛwoɔ bo afili, ni amɛwoɔ bo kuɛnii, ni amɛsaa bo. Kɛ ogbe naa, obaa maŋ jaalɔ, ni gbɔbu wulɔmɔ, kɛ onine baawo, tsɛsɛɛ kɛba ni ewo yi shii etɛ. Agoo, Nuumo Naa Abashi. Ni kɛ afee kusum nɛɛ aha bo lɛ, ogbe naa, akɛ bo tsi maŋ, ni nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, agbɛ okpɔlɔ, ni suɔlɔi kɛ nanemɛi fɛɛ baakɛ bo nii, mɛi ni baajwere bo hu baajwere bo, kɛ mama, tokota, ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ aspa. Aloo ayi lɛ, oya Bɔtɔ We shia, ni oyafa Atsile, yɛ Shipi Agbete Kɔnto. Shi kɛ krɔmɔ sɛɛ bi ji bo, yɛ Agbete kɛ Bɔtɔ lɛ, oya Osɔkɔnɔ We, ni oyafa Asɔŋɔ, yɛ Asafoatsɛ Klade, ni abɛ ni asha Atsile aha. Bii ayebɔ, esaaa mɔ ni tamɔ mama, tuani, kuɛni, eshishibo tamɔ bue, ashinɔ kɛ ekoŋkomɛi, ni hoomɔ nii tamɔ duade, amo, sabulai, ŋmɛ, daa, shika, ni tere nibii nɛɛ fɛɛ, toogwantɛŋ, wuɔ, kɛ nibii krokomɛi. Kɛji ato nibii nɛɛ fɛɛ, akɛya nuu lɛ tsɛmɛi ashia, leebi maŋkpa gbi ni abaafee. Kɛ onukpa ni yɔɔ shia, eye ekpai eshwie nɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amɛɛ. Tswa, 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 omanye aba. Ya. Tswa, tswa, omanye aba. Ya. Tswa, ni omanye jurɔ aba wɔ fɛɛ. Ya. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ni ma wɔ, naa ma wɔ. Ŋmɛnɛ wɔkpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Wɔmiibi, ni be ji adiɛ jɔɔmɔ, akɛ amɛnyiɛ wɔhiɛ. Be ni Ataa Sowah, eya ni awo, eŋa, Naa Odoley, eyi enyam. Ekɛɛ, ŋmɛnɛ egbe nu mato eha amɛ. Wɔna fɛɛ, ni jɔɔmɔ fɛɛ ni be ji yɛ, yɔɔ ya biɛ biɛ, amɛkɛshwie eyi. Yoo, wɔbaafã wɔya nɔ. Tswa, ni omanye jurɔ aba wɔ fɛɛ. Kɛji aye ekpai ata, biɛ toɔ naa shwie nɛɛ kɛ atade kome, tamɔ bɔ ni amɛwula amɛhe kɛdamɔ shi nɛɛ. Kɛkɛ amɛyi mli kɛya amɛnyɛ shia. Kɛji aya amɛkua akɛ mɛni afeɔ ee? Mikɛɛ mɛni afeɔ ee? Mɛni afeɔ ee? Be mli ni aya, nakutso bii lɛ, lɛ ji mɔ ni hiɔ too lɛ yɛ sɛɛ. Kɛkɛ abo kɛtee. Kɛji ashɛ yoo lɛ tsɛmɛi ashia, onukpa ni yɔɔ jɛi kwɛɔ sɛɛ eyeɔ ekpai ekoŋŋ. Kɛji eye ekpai ta, aŋmɛɔ saa kɛshwieɔ shi. Kɛkɛ kromɔbi eba koklo saa shi, etɛ tamɔ bɔ ni efeɔ fɛfɛo nɛɛ. Kɛji ekoklo shi etɛ ni egbe naa, ekpata saa fɛɛ, kɛkɛ ekɔ kɔlɔ kome, ekɔ kpaa kome, kɛkɛ eyata enyɛ awu lɛ shwuɔ nɔ. Kɛkɛ efua lɛ hu, kɛkɛ etɛ Tsɛ Ataa nɔ. Kɛji etɛ Tsɛ Ataa nɔ, Tsɛ Ataa yɔɔ kpaa, nɛkɛ shwuɔ duku lɛ shi etɛ. Anyɛ lɛ nɔ ni afeɔ nɛɛ. Ejaakɛ Tsɛ Ataa ji mɔ ni tsɔseɔ bi. Yɛ saa ni amɛkoklo nɔ, tsɔɔ akɛ taflatsɛ, saa nɔ amɛnyɛ kɛ amɛtsɛ, kɛ nɔ ni amɛna bɔlɛ ni akɛfã. Bi ni tsa nɔ feɔ nakai. Anyɛ fɛɛ ma, kɛyashi nakutso bi ni ji naagbee bi Badu, hu baakoklo saa nɛɛ, kɛji ekoklo lɛ, lɛ hu ebaakɔ egbɔlɔ. Kɛkɛ ekɔ ekpaa, kɛkɛ eyafua enyɛ awu lɛ, eta Tsɛ Ataa nɔ, kɛkɛ lɛ hu abua lɛ. Kɛji agbe naa, eya ni eyafuɔ toi lɛ hiɛ ma shi etɛ, kɛkɛ efee lajɔ eshwie ehiɛ. Kɛji efee nɛɛ ni egbe naa akɛ toi lɛ yaa, ni ayagbeɔ lɛ, ejaakɛ abaatsɛ yeli kɛ numɔ. Shi dani yeli kɛ numɔ baaba, biɛ fɛɛ kɛ Tsɛ Ataa kɛ nyɛ fɛɛ yeɔ otɔ kɛ mɛi niyenii lɛ. Kɛji amɛye otɔ ni amɛgbe naa, amɛya ni amɛyawa nihoomɔ ni awoɔ. Yɛ nihoomɔ mli ni atsɛ yeli kɛ numɔ, mɛi baa ni amɛbakeɔ wekumɛi fɛɛ nii. Be mli ni akɛ nii aje nii. Kɛji agbe yeli kɛ numɔ naa, biɛ luɔ blɔ ni akɛha amɛ, ni amɛkɛbɔɔ he ni afee nii fɛɛ falefale. Kɛkɛ onukpa ni yɔɔ jɛmɛ, eye ekpai kɛbi jɔɔmɔ eha amɛ, koni efee he ni alo shika yɛ, loo ana shika yɛ ni akɛfee kusum nɛɛ, ana kɛwo jɛmɛ. Kɛji eye ekpai ta, ekɛ daa ni naa wa, bɔsɛ ekɛye ekpai, kɛgbeɔ nibii fɛɛ naa, kɛkɛ atswa shi kɛkɛ atee. Kɛji je tsɛre lɛ, tsɛ, biɛ kɛ nyɛ, ya wekumɛi, nanemɛi kɛ suɔlɔi fɛɛ ni bakwɛ amɛsɛɛ, ni amɛŋɔ shidaa ha amɛ. Ejaakɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo po, ebi shidaa shi. Kɛji amɛgbe naa, enɔ otsi pɛpɛɛpɛ, nyɛ kpa okpɔlɔ, kɛkɛ akɛgbe kusum nɛɛ naa. Shi yɛ kusum nɛɛ fɛɛ feemɔ mli lɛ, sɛɛnamɔ yɛ he. Sɛɛnamɔ lɛ ekomɛi ji, akɛhaa nyɛ awu lɛ susuma nii. Shi kome too ko akɛhaa lɛ ajɛmɔ, ejaakɛ bi kome kwɛmɔ ewa ni numa ekaa shi akɔ. Akɛtoo ekomefeemɔ, suɔmɔ kɛ shishinumɔ, kɛhaa nyɛ awu lɛ kɛ biɛ fɛɛ. Eba kɛ sɛɛnamɔ kɛkɛ. Shi nɔ ni akɛɛ shi, kɛji nyɛ awu lɛ gbo po lɛ, yɛ saa ko mli ni abaafee naagbee wɔyɛ aha, afeɔ kusum nɛɛ, atsɛɔ enyɛmi, loo enyɛ, loo wekunyo ko kɛtaa naa, ni afeɔ kusum nɛɛ, dani ahaa lɛ naagbee wɔyɛ. Kɛji ale nɔ ni afeɔ kusum nɛɛ, ni biɛ eko eko atsɛɔ mɔ ni eko ebi, loo wekunyo. Akɛ tsu, enɛ tsɔɔ akɛ kusum nɛɛ, ehiaa waa. Gbɛkɛ nɛɛ, maŋbii fɛɛ ebagba nyɛ bɔ ni afeɔ, sɛɛnamɔ ni yɔɔ, shi miisumɔ ni obɔ mɔdɛŋ akɛ ŋmɛnɛ otsi nɔ pɛpɛɛpɛ, obaashɛ La Nii Anyɛtɛ Kwakwa We, ni oyakwɛ kusum nɛɛ ko, ni tswa ni omanye jɔ afee. Aloo hii kakalɔi ni jɛ lumɛi ashia, tamɔ maŋtsɛyeli, maŋkralo kɛ wulɔmɔ yɛ jɛi. Hemɔkɛyeli hewɔ ni afeɔ kusum nɛɛ ji akɛ, akɛni oblahii nɛɛ jɛ lumɛi ashia lɛ, ahe aye akɛ wɔsɛɛ ko kɛ amɛbaanyɛ amɛbaye lumɛi sɛɛ. Agbɛnɛ kɛha bɛjemɔ kɛ tsɔsemɔ. Klɛŋklɛŋ lɛ, kɛji ana akɛ oblahii lɛ eshɛ kakalɔi lɛ, awoɔ atu amɛwoɔ jaase. Ni kɛji atu amɛwoɔ jaase, ni jaase kɔ, kɛji lɛɛlɛŋ amɛshɛ kakalɔi lo, no sɛɛ abaawo amɛ, nakai amɛbaaha kusumfeelɔi lɛ. Ni mi Nuumo Klɔte, kɛ mihewɔ mitsɛ. Ji mɛi ni feɔ kusum nɛɛ fɛɛ. Klɛŋklɛŋ kusum ni wɔfeɔ ji ŋshɔwumɔ. Mikɛ oblanuu lɛ baaya ŋshɔ lɛ naa. Ni mikɛ lɛ baadamɔ tɛ nɔ, matsi esɛɛ ewo ŋshɔ lɛ mli shikpɔŋ kome, shii enyɔ, kɛkɛ shii etɛ nɔ, mitsi lɛ ewo mli paa, ebaasere kɛba. Ni kɛji oblanuu lɛ sere kɛba, agbɛnɛ mikɛ lɛ baata ŋshɔ lɛ naa ni magba lɛ saji kɛkɔ wɔ Osu he, he ni wɔkusui kã kɛ ekokomɛi fɛɛ. No sɛɛ, yɛ ŋshɔwumɔ lɛ sɛɛ, wɔkɛ oblanuu lɛ baaya shia, ni wɔkɛ lɛ baawo gbutsu lɛ mli. Klɛŋklɛŋ lɛ, wɔbaaye ŋkpai. Agoo, tsɛmɛi kɛ mɛi. Tswa, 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 ni omanye jɔ abla wɔ fɛɛ. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ, Niimɛi Hɔɔ, Naamɛi Hɔɔ. Ŋmɛnɛ nɛɛ, wɔkɛ oblanuu lɛ wo gbutsu lɛ, wɔkpa jemawɔji fɛɛ fai, kɛ sisaji fɛɛ fai, koni amɛye amɛbua wɔ yɛ kusum ni wɔbaafee nɛɛ, ni tswa ni omanye jɔ abla wɔ. Ei, Kutuambii, Kutuambii tsɔɔ nyɛ ei. Kɛjɛ Obutu Ankra kɛbashi Adafla, kɛjɛ Adafla kɛbashi Laŋma. Mitsɛ nyɛ fɛɛ tututu ei. Kɛbaye nyɛbua wɔ yɛ kusum ni wɔfeɔ nɛɛ. Nyɛha shia ajɔ aha wɔ. Ni mlɛ akwɛ. Nyɛha wɔye obɔ, wɔba obɔ. Kɛta ni mɛi ni aba. Kome, shii enyɔ, kɛkɛ shii etɛ nɔ, wɔtsa lɛ ewo tsu lɛ mli paa. Mikɛ mihewɔ mitsɛ baaya gbutsu lɛ mli. Wɔbaagba lɛ saji kɛkɔ lumɛi srɔtoi ni ebaaye. Yɛ enɛ sɛɛ, enɔ jetsɛremɔ, wɔbaabajie oblanuu lɛ gbutsu lɛ. Kɛji wɔjie lɛ, nyɛhaa wɔhiɛ akakpa nɔ akɛ oblanuu lɛ kome too pɛ ji mɔ ni jieɔ eŋɔɔ gbutsu lɛ kɛyashi jetsɛremɔ wɛlɛ. Yɛ enɛ sɛɛ, kusum ni tsa nɔ ji akɛ oblanuu lɛ baakɔ antwere kɛyata tsu teŋ. Enɛ haa ebajieɔ lɛ, agbɛnɛ haa ni ehiɛ waa. No sɛɛ, enɔ jetsɛremɔ ekoŋŋ lɛ, akɛ oblanuu lɛ abaakɔ fɔtɔli. Fɔtɔli kɛ kai agbo etɛ eha lɛ. Ekɛ enanemɛi baaye fɔtɔli kɛ kai nɛɛ. Ni no sɛɛ, oblanuu lɛ kɛ enane tsitsi baajula kai lɛ fɛɛ. Kɛji egbe naa, agbɛnɛ abaawula oblanuu lɛ. Ni tsɔɔ akɛ kusumfeemɔ eba naagbee. Kɛji awula oblanuu lɛ, akɛ lɛ baaya shiai shiai amli. Shi nyɛhaa wɔle akɛ jeee shia fɛɛ ko mli kɛkɛ eyaa. Eyaa lumɛi ashia pɛ, ni eyafeɔ shidaa nɛɛ. Agbɛnɛ akeɔ lɛ nii yɛ shidaa kɛ nikee nɛɛ sɛɛ, akɛ oblanuu lɛ baaya maŋ jaa nɔ. Ebaaya tso obonu yɛ jɛmɛ. Obonu joo lɛ sɛɛ, wɔkɛ lɛ baaya tsɛmɛi ashia, ni ebaaya jo obonu yɛ jɛmɛ hu. Nyɛfainɛ. Sakumɔbi.